Ok geng kita ke meda keni gaya iya. Ha jeng jeng jeng. Ok begitulah ya. Kita cuci jari ku tadi au. Ah mansau. Ting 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 nyum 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 nyum. Kesambung kembali. Hmm. Apa aku? Gini oh. Hai semua. Saritu aku ka bukun singgah kita siti resipi buah dabai. Betemu kitai begulai enggau aku Juliana Ambu. Ah gitu kitai nguna siti pestik, pastikan pestik kitai dah beresi. Ok geng, kitai start. Nyadi pestik tu udah cuci aku. Buah dabai mega udah ku cuci beresih. Nyadi kena kitai kicap manis, kicap pedas manis, manis enti ngai ngena kicap pedas manis senang ngawa ngena kicap manis aja ga. uhh Garam mimit uhh gitu. Ok kita start au. Kitai buka pestik kitai. Kitai deka nyembi buah dabai ngena plastik tepuk ba plastik tau aaa tu udah ku cuci semua dah beresih plastik udah ku cuci buah dabai pan udah ku cuci. Nyadi kitai tepuk ba plastik ok oo labuh. Ok geng, kitai nepuk garam dulu anak mayuh, anak mayuh ai kelalu masin. Ok garam. Udah nya kitai meri uhh kicap manis. Anak mayuh enggau ga sesedang lah enti ka manis. Tau ga mayuh agi tapi enti kelalu mayuh ne nyamai agi. Ok. Udah nya kitai masuk uhh kicap pedas manis. Kicap pedas manis tu enti kita enggai enda ibuh tetapi aku ka iya bisi pedas mimit jadi aku campur kicap pedas manis. Uhh gitu. Nyau ka ne ingat da kitai mega bisi ngena minyak geng tapi minyak ke tu terlebih enda ngawa tambah lemak gitu hihihi. Ok semua udah ditepuk ditu baka kicap, minyak enggau nama tadi agi garam nya kitai gaga iya ketu ngambi iya merata. Kitai pastikan pestik kitai enda buchur. Pestik ku tu enda buchur deh chik ku tu rupa iya. Ok kitai ready nyembi iya let's go. Ok sebedau nya kitai engkah ba pinggai baka tu uhh kitai bai rata rata ngambi nyamai kitai nyembi iya. Ngambi iya jampat agi lah mansau laban sama sama angan agi tu. Ok geng kitai deka nyembi iya ba depan nyin. Panas tu empai terit enggau jadi mungkin ngambi masa setengah jam agi laban enda terit. Enda terit enggau enda bisa panas tu. Ok aram kitai nyembi iya. Nah, jadi ku nyembi iya ba tu. Okey, ku nyembi iya ba tu. Aku tu ba kawasan kapal. Ha. Okey kita nganti uhh kita check check lagi kira berapa minit berapa minit kita check. Apa panas tu kurang terit mungkin ngambi masa lama mimit. 2000 years later. Okey geng, kita akan uji ya. Kita mansau kita dah. Oh, dah tu. Mansau. Kita mulai lah. Ding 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 ding. Tu gamak-gamak tadi udah lemi-lemi ka. Ah, dah. Kita hendak kin haram. Adakah anda sudah bersedia? Adakah anda sudah bersedia? Jom kita tengok. Okey geng, kita ke meda keni gaya iya. Ha, jeng jeng jeng. Okey, begitulah ya. Kita cuci jari ku tadi au. Ah, mansau. Ting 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 nyum nyum nyum. Ha, nya penampakan ya. Jadi ku ka uji be. Inga kicap-kicap ke baruh tak nya. Hmm. Terbaik tu. Kejap. Kejap. Woo. Gitu-gitu. Aram geng, kita mubang buah dabai. Ni kita kicap tadi. Hmm. Hai bos. Aku mubang. Hmm? Aku suka sampai. Aku aku nemu nemu. Hmm. Aku nemu nemu. Kau makan berdabai. Asap sis. Coba sis. Nah. Pedas-pedas. Hmm. Bukan beda baik. Bagi satu lagi sis. Boleh. Nggak. Tapi tak baik tu. Ngantuk sadar. Ha. Aduh. Tidur tengah tidur. Ngampit tu kan. Empat dah jam. Lekat. Udah bayar jembi. Iklan lo ni. Kau Udah, berapa? ram dia buka. Kok? Buah mak, buah ibu. Iklan lo. Ingku sampai di sana. Ini dia ngambil. Kamu kok. Apa aku? Gini oh. Latar belakang kita. Abang Roni gawa. Aduh, Abang Roni, kapan abang pulang? Sudah 3 bulan aku kau tinggalkan. Comot mah. Okey geng, nangkap tu dulu video kita untuk sehari tu. Jadi pun dapat nulis tembok aku. Kuliah sebenar tapi bukan ngalau. Okey. Nanti kita akan undak resipi tu, atau tunda. Nyamai dari ke ia ke tasak kita nya. Ketuk nyamai baku lah. Nanti kan nasihat pernah lama. Tanya hai dia buai ai. Tu mana kontainer pun kak nak cara gitu. Tapi nak cara tu ikut cara kita tu. Tapi berketuk nyamai baku. Gitu. Okey. Bye bye. Anda ingat follow channel aku, channel Juliana Ambu, YouTube Juliana Ambu, Facebook mega Juliana Ambu. Bye bye. Tunggu baru kita buat ni video. Sekedar.